الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъер цонигиясе бокьуларо, диналъ вацал, нилъеца гьабураб жо гӀадада хвезе. Цо жо нилъецаги гьабун, долъул хӀасил батунгутӀизе нилъер цо гӀагимасе бокьуларо. Мисалалъе босани, нилъеца хаслиде букӀине цо хер данде гьабуни, цо гъуни бани, доб гъуни цояца бухӀизе нилъее бокьуларо, доб бухӀун батизе бокьуларо нилъее, нилъецаго гьабураб жо доб гӀадада хун батизе. Хаслиде къваригӀине букӀунлъун нилъее доб. Гьединлъанго, нилъеца гьабулебщинаб гӀибадат хвезабулелги рукӀуна какарал тӀабигӀатал, ракӀалъул квешал тӀабигӀатал. Гьез нилъер доб гьабулеб гӀибадатги, нилъеца дол загьириял ахӀкамал шурутӀал цӀунулел ругониги, доб рекӀелъ нилъер дол гӀайибал ругони, доб нилъер гӀибадаталъул босизе жо дол гӀайибаца толаро. Гьединал гьел гӀайибал руго гӀемерал. Гьезулъги бищун чӀахӀияллъун рикӀкӀунеб буго лъабго. Гьезул тӀоцебесеб абуни хӀасад. ХӀасад кколаха нилъеда лъала рекӀелхъублъи, ракӀчӀегӀерлъи. Хадусеб абуни гӀужбу ккола, гьебги нилъеда лъала нилъго цо кутакал чагӀилъун рихьи, нилъецаго гьабураб жо цо кӀудияб жолъун бихьи. Гьелде абула гӀужбуйила, чӀухӀиги уна гьелде гъорлъе, гьелъулги нилъ гьаниб дарсида бицун букӀана, гьелъулги доб шайтӀаналъул къиса ракӀалде щвезабила, аза-азар сонаца гьабураб гӀибадат, цо лахӀзаталда чӀухӀиялъ долъул гьорое араб. Лъабабилебги абун гьел чӀахӀиял гӀайибазул ккола рия. Нилъеда лъала рияалде абула жеги бахчараб ширкила. Гьелъул хӀакъалъулъги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицина, къиямасеб къоялъ цо шагьид жужахӀалъуве реххейила абулила. Хадув гьев шагьидас абула: «Я БетӀергьан Аллагь, дур дин кӀодо гьабулаго шагьидлъун вукӀана дун». ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «ВукӀинчӀо, дур мурад букӀана цо пуланав чи бахӀарчияв чи вукӀанила абизе. Гьебги абунила гӀадамаца. Цинги гьебги дуе шагьидлъиялъул дур ажруги гьеб букӀинила». Гьединлъан дов чиясул доб шагьидлъи гӀадада уна. Гьединго бокьараб нилъер гӀибадатихъа гъорлъе рия ккара. Гьел гӀайибазул хӀакъалъ рицунел хӀадисал гӀемерал руго. Цо хӀадис бицун тела, гьел киналго жанире рачунел. Къокъ абун бицина халатаб хӀадис бугелъул. ХӀадис бицунебго МугӀаз асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жинде абунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я МугӀаз, бицинищ дуе цо хӀадис, дуца гьелда гӀамал гьабуни, дуе дуниялдаги ахираталдаги пайда букӀине бугеб? Дуца гьелда гӀамал гьабичӀун танахъа, Аллагьасда цебе дуе хӀужаги букӀине гьечӀеб къиямасеб къоялъ». «Я МугӀаз, – абулабго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, – ТӀадегӀанав Аллагьас анкьалго зобалги ракьалги рижинелде вижанила анкьго малаик. Щибаб зобалдаги танила цо-цо малаик. Гьанже дов лагъас нилъецаха радаласа къасилъагӀан гьарулел гӀамалалги росун, дол хӀафазатал, нилъер гӀамалал хъвалел малаикзаби рахунила зобалазде. Рахунаго тӀоцебе зобалазде щведал, дов тӀоцевесев малаикас нахъ чӀвалила дол, гьев чи вукӀанила гъибат гьабулев чийин абун. Хадусалалъ рахунаго, кӀиявле зобалазде кӀван рахине кӀолила дозда, довавги малаикасги хадув нахъ чӀвалила дол, гьев чи вукӀанила гӀадамазда гьоркьов гӀамал кӀодого хьвадулев чи. Хадусалалъги рахунаго, лъабавле зобалазде кӀван рахине кӀолила гьезда, гьенив вугев малаикасги нахъ чӀвалила гьел, цинги гьев чи вукӀанила гьеб гӀамал гьабурав чи, гӀадамазда гьоркьов чӀухӀулев чийила абун. Гьал гӀамалалги гьесибикъина гӀамал гьечӀо, гьазе гьаниб мисалал рачунел руго, как букӀа, хӀеж букӀа, гӀумра букӀа, цоги лъикӀабщинаб садакъа кье букӀа, гьединабщинал. Цинги хадусалалъги ункъали зобалазде кӀун рахине кӀола дов малаикзабазда, хӀафазатазда, гьенив вугев малаикасги гьел нахъ чӀвала. Гьев чи вукӀанила жиндица гӀамал гьабулеб мехалъ, гьелда хадуб гӀужбу гьабулевлъун. Хадусалалъги рахунаго щуабилеб зобалазде кӀун рахине кӀола гьезда, гьенире щвараб мехалъ гьенив вугев малаикасги нахъ чӀвала, гьеб гӀамалалъул бетӀергьан чи вукӀанила хӀасад гьабулев чийила абун. Гьединги досул доб гӀамалалъул ажру кири хола. Хадусалалъги анлъабилеб зобалазде кӀун рахине щвараб мехалъ, гьенив вугев малаикасги нахъ чӀвала, гьеб гӀамал гьабурав чи вукӀанила киданиги Аллагьасул лагъзадерида гурхӀуларев, цо чиясде балагь къварилъи бачӀиндав гьесда гурхӀуларев, тӀадеги жеги вохулев чи вукӀанила гьединав, цо чиясде балагь бачӀиндав вохулев чи. Гьесулги гьел гӀамалал нахъ чӀвалила дов малаикас. Жинде Аллагьас амру гьабун букӀанила абулал киналго малаикзабаца, жидеде амру гьабун букӀанила Аллагьас, гьединал чагӀазул гӀамалал тӀадехун риччагейилан абун. Хадурги гьел малаикзаби щолила доб анкьабилеб зобалазде кӀун рахине кӀолила гьезда. Гьанже гьенире щвараб мехалъ гьенив вугев малаикасги нахъ чӀвалила гьел, гьев чи вукӀанила рияъ гьабулев чийин абун, рияъ гьабулев чиясул гӀамал Аллагьас къабул гьабуларила абун. Гьанже ахиралдаги лагъасул гӀамалги босун, гьел киналго хӀижабалги рахун, щолел руго дов малаикзаби, хадурехун, дов зобалги рахун, щвана доре. Гьанже гьез нугӀлъи абулеб буго Аллагьасда цебе, гьаб бугила лъикӀаб гӀамал, ракӀбацӀцӀадав лагъас гьабураб, гӀицӀго ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло. Хадубги Аллагьас абулеб буго гьезде, нуж руго хӀафазатал, Аллагь, дов лагъасул загьираб гӀамалалде балагьизе тарал. Дун вуго гьесул рекӀелъе балагьулев. Гьев чияс гьеб гӀамал гьабулаго, дие гӀоло гьабизе мурад букӀинчӀо. Гьев чиясе буго дир нагӀана. Цинги малаикзабаца абула, гьесие буго дур нагӀанаги нижер нагӀанаги. Цинги гьебмехалъ киналго зобацаги, гьезда зобалазда жанир ругелщиналцаги махлукъаталъ гьев чиясе нагӀана кьолила. Гьебги бицун цинги кутакаб къагӀидалда ракӀ бекун гӀодула МугӀаз асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, нилъерго бичӀчӀунеб къагӀидалда абуни хашар бачун гӀодула МугӀаз асхӀаб, гъолъуб бугеб хӀинкъи бичӀчӀун. Цинги, диналъул вацал, бихьулищха нилъеца гъоб гьабулеб гӀибадаталъе букӀунебщинал хӀижабал доб къабул гьабизе ккани? Цинги гьелъ бахине кколебщинаб таможняйила абилаха нилъеца. Цинги гъорлъ гӀунгутӀаби гьал нилъер рекӀел гӀайибал ругони, кигӀан нилъеца дол ахӀкамал, шурутӀал загьириял цӀунаниги, доб къабул гьабичӀогун хутӀулеб. ТӀадеги къабул гьабунгутӀиялде тӀаде, жеги дол гӀайибазухъ нилъее къиямасеб къоялъ гӀазабги гьабулеб, тӀадеги жеги минусалдеги нилъ унел. Цинги щибха нилъеца гьабилеб? Гьанчи доб дуниялда нилъер ккараб нукъсанлъи, доб нилъеца авалалда бачараб мисалалда, доб хер нилъер бухӀун батидал, нилъеда жеги цо бичун босе кӀола доб хер, цоги жо ургъизе кӀола долъи, гьаб дуниялда ругегӀан мехалъ рес букӀуна нилъер. Ахираталде щун хадуб нилъеда лъала уже щибниги, хун хадуб нилъеда щибниги гьабизе кӀвезе гьечӀо долъи, доре щвараб мехалъ, чӀорого ратараб мехалъ. Гьединлъидал нилъеца гьанибго дуниялалдаго ккола долъие нилъ къачӀазе, долъие гӀамал гьабизе. Цинги щибха гьабилеб? Лъазабизе кколаха. Гьеб рахъалъул гӀелму лъазабизе ккола, дора рукӀуна жедерго, дол гӀайибазул рукӀуна жедерго тайпаби, дозул рукӀуна жедерго ахӀкамал, дозде данде гьабулеб рагъалъул бицун букӀуна, дару букӀуна долъул бицун. Доб кинабго нилъеца лъазабизе ккеларищха? Цинги нилъецаго, нилъго цохӀо лъазабунги тӀубаларо доб. Бокьараб нилъеда лъала дуниялияб цо махщел нилъее щвезе ккани, нилъеца цо цевехъан кквезе ккола дос нилъеде доб малъизе. Гьединанго тӀадеги цӀикӀкӀун гьаб ахираталъул ишалъулъ, нилъер диналъул ишалъулъ, жеги тӀадеги цӀикӀкӀун ккола нилъеца дов нилъеего мугӀалим кквезе. Цинги доб гӀелмуялда жаниги хасал жиндирго направленияби рукӀунелъул, цинги бокьа-бокьарав мугӀалимасдаги малъилищха доб, долъул хасав мугӀалимги валаизе ккола нилъеца, кквезеги ккола, гьел гӀайибазе данде рагъизе нилъее кумек гьабулев. Гьединан гьанчи Аллагьас тӀоцебе диеги, Хадуб нужееги кумек гьабеги, гьелъул гӀелмуги лъазе гьабизе, гьезде дандеги рагъизе, гьелъие мугӀалимги кквезе, талихӀаб ахиратги нилъее насиб гьабеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.